Maya pagmagrasya nga bakpo kaya kayungan. Kaniti pong mumunangal do no benaryo pami parangal kang Kristo ngari, ari ni Meto si Kluban. Pag masusyantaya naman ing kapigaga na kan king kapiesta ng San Osapat, Obispo at Martir. Pagkiabetala po ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi, Jose Pepe Hison, Irene Punsalan, Christian Rona Gomez and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Mirna and Ferdi Lising. Ding masi-sponsor kang Kristo Ngari, Virgilio Mayuyo, Estelita Eporac, at Violeta Matic. Birthday Thanksgiving ng Sister Elvira Baruga, Holy Face of Jesus. Speedy recovery dadi, Jimmy Magtira, Mario Supan, Lina Bonus, Bel Trinidad at Anita Chente. Special intention, Olimpio Macabali and family, Alexander Serrano, Constantino David, Josepina Prantela. Pasalamat, Felicitas Sampang, Anita Yusi. Successful surgical operation, Chito Gunlao. Birthday, Father Raymond Reyes. Ordin anniversary, Father Oliver Yalong. Magkabetang puking dalita pamukla. Balena pari, balena hari, pansanginiwi, taong nepili, kayang kewari, usalaning yatu, bantaya munye, dan napapatutu. Hingkayang gaya, lewas melinis, kasalanan at sanglang dugis, salaning yatu at kayang asing, yaning kayausan, yaning dikilang. Balena pari, balena hari, pansanginiwi, taong mepili, kayang kewani, usalaning yatu, bantaya munye, dan napapatutu. Kilagining impang po ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugudan ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabi kay kaingan, At kekan timurin, mayapayabak kay kaingan po, mayapayabak po hamong. kanakantay po ngayon ni San Josafat, Obispo at Martir, dinaw ng Vienna para king pangasan metong ng Santa Iglesia, itang panahon na misagsagya kitang 1500s or 1600s. Nya batangin nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran pa'y lunos na at kapatawaran ng Diyos.
Igang ginurong kakatas-katasan, linalang mitmong legwan, king sablang tatangalan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Igang sukat ming paninayan, king kadwa mong panyatang. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Igang mituturo, king ulaganing lelangan. Bami nga gamit, king kaya kaming kaligtasan. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa mayo pa tutuo, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king biye, alangangga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, kapnan ming kang Santa Iglesia, king Espiritu, amin niya tetagan kang San Josafat. Bani daw ning kayang biye, para king balayana. Kapamilatan din kayang panalangin, pasig na nga na kesana ning Espiritu mo. Bankusang lubming idawon ing kay kaming biye, para karing kapatad mi. Itiyadan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo. Ang mabibi at magari kambe mo at ng Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning kabiasnan. Mangmang laringe makakilala king Diyos. Akakit do ing mangaya pabagi king yato. Dapot ere akakit ing mabiya Diyos. Pegaralan dalaring bagi gewaro. Dapot era abalo itang karelo linalang. Ding kikilalanan dang Diyos ang mamahala king yato. Yo ing api at hangin, o ing bagyo, o ing mamagos sa danom, o ring saslag king banwa. Nung magagayo malaking legwan dareting gewaro, lalurang sukat abalo, ing may gityo ing linalang king sabla-sabla, ing ginong kakatas-katasan. Yo ing pigmulando retang sablang malagu. Uling kilala tayo ing miglalang kapamilataning pamagumasid, king meto sikluban, at king malagong melalang. Mapalyaring elalubos pamarsalanan, magkang migpapilit lang akilalare ing Diyos. Mupin, melililo king karelang pamanintun. King pamagaral do karing bagi makapaligid karelo, binalang megayumo king legwan ning ikit do, anggo king meniwala lo, king deti Diyos lo. Dapot alalang asang kan nung bakit melililo, nung agyurang pag-aralan ing atsu king yato. Bakit ere abalo ing ginungli na lang king sabla. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Papasyag ning banwa ing dangala ning Diyos. Papasyag ning banwa ing dangala ning Dios. Papasyag ning banwang may liparan ing dangala ning Diyos. Pakilala ning sikluban ing kayang depatan. Ing aldo babalita na iti, king tutuking aldo. At ing bengi pabalo na king benging tutuki. Papasyag ning banwa ing dangala ning Dios. Alang amanong sa salitara, ni siwalang daramdam mo karelo. Makanyan paman king mabilog ayato, kakablas ing siwala ro, at karing sepo ning yato, ing mensahe ro. Papasyag ning banwa ing dangala ning Dios. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Alleluia,
kat nube king pamaglakad ko, at salayang saslag king kakong daklat. Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaan timurin. pamamasa king may pabalita ag pangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, nung naning milyari ketang panahon ng Noe, makanya mo naman ning malyari king panahon ning anak ning tao. Kanitang panahon ng Noe, ding tao mamanganla at miminum, kakasalla at may asawa. Ang kakingaldo asina kay Noe king dawong. Di natangingalbog at may nga matelangan. Mangari mo naman ketang panahon ng Lot, ding tao mamanganla at miminum, sasali at mamisali, tatanam at manalakad bale. Dapat kingaldo ame ko'y Lot karin Sodoma, minaranapi at asupri at may nga duluklangan. Makanya mo naman ing madyari kingaldo adatanging anak ning tao. Kingaldo ito, itang atsuking bubungan, ay pamukuldas, bankwaнаning pibandyana, kilub ning bale. Makanya mo naman itang king marangle, ay sukat muli. Ay kakalingwan itang milyari king asawa ng Lot. Ing ninumang magkapilit, miligtas king Biena, abating naiti. Dapat ing ninuman, ing mibating king Biena, aligtas ne. Sasabihin ko kay kayo, king Beng ito, at ing adwang lalaki, king metong pagkeran, ing metong mayakwaya, at ing metong mitaga niya. At ing adwang babaeng miyabe, gigiling, ing metong mayakwaya, at ing metong mitaga niya. At ing adwang lalaki king marangle, ing metong mayakwaya, at ing metong mitaga niya. Ngarang may ngutang di nga lagad, Ginoo, nung ka rin mapalyari iti. Pekibat na, nung nuya ka rin ing bangke, ka rin la naman, ding buitri. Ing mayap ng balita, ing kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Gandang morning po. Good morning Ulit. po, Amo. Kamusta na? Kasi kami po'y galing sa retreat na pero Wednesday ng gabi o hapon kami umuwi na siguro yung iba na ginabi na sa pag-uwi. Kanya-kanya po kami ng lugar by vicariate, no? At kami ang vicarya namin dito sa lugar dito kasama yung sa bandang Santa Ana at Arayat, pumunta po kami ng Antipolo. No? Doon kami nagsama sa isang retreat house na ang nagmamay-ari ang Diocese of Antipolo. No? At doon ko lang nalaman na di ba sikat yung Antipolo sa mga pasalubong na kasoy nuts. Yung kasoy nuts na pag pupunta doon, sigurado isang dala-dala ng mga bit na mga galing sa pilgrimage ay kasoy nuts. Pero yung kasoy nuts pala ngayon, hindi na nanggagaling mismo sa Antipolo. Wala na raw mga kasoy trees doon. Kundi ang mga kasoy nuts ay galing na ng Palawan. So imported pa from Palawan yung kasoy nuts. So siguro, may mga panahon na ang Antipolo ay punong-puno ng kasoy. Pero kung bakit nawala, hindi ko na alam. Pero alam niyo po sa mga puno, matitignan natin mga punong yan,
parang di naman sila tumutubo kahit saang lugar. Mayroong mga pinipiling lugar. Dito sa ating probinsya, ang mga kasoy, marami dyan sa may bandang Porac. Hindi ko lang alam dito. Dito parang wala akong nakikita dito. Pero sa bandang Porac, pati yung mga ibang prutas sa may Porac, ay man dyan. At mayroong mga plantation na kasoy nuts din dyan. So siguro, ganyan, no? Mayroon talagang nakadisenyo ang isang puno sa isang klase ng lupa, sa isang klase ng klima. Actually po, yung mga durian, no? Parang sa Davao lang sila. Wala tayong mga durian dito pero mayroon mga amoy durian sa mga tao. No? Yung amoy nila, ang amoy durian. Kaya nakikita po natin ang complexity ng mga nilikha, mga dito sa mundo. No? At dito makikita natin na may dahilan o ang bawat isa siguro. No? Kaya ito pong ating unang pagbasa na siyang ating gusto kong pagnilayan natin. Dudugtong na lang natin ng konti yung gospel. Parang nakita ko dito sa Book of Wisdom, yung ang gusto niyang talakayin natin yung mapansin natin, makilala natin ang Diyos sa kapaligiran. Ma-recognize natin ang Diyos sa kanyang nilikha. Nasabi niya, napakahangal, napakabobo ng tao na hindi niya mapansin ng Diyos sa creation, sa linikha. At dito po naalala ko yung nag-aaral pa kami sa pamagitan ng pag-iisip ng reason. Gumawa si St. Thomas Aquinas ng 5 pruweba ng existence of God, the 5 proofs of the existence of God. At dadalawa dito, sa Book of Wisdom, makikita natin yung, di ko alam kung dito rin kinuha ni St. Thomas Aquinas itong kanyang, gamit ang kanyang kaisipan na proofs ng existence of God. Yung una po rito ay yung gradation of good things. Kasi dito sa Book of Wisdom, nabanggit nitong Book of Wisdom, kung papansinin mo yung mundo, mayroong maganda, may mas maganda, may mas pinakamaganda. Ibig sabihin, hindi pantay-pantay. Mayroong mahina, mayroong mas mahina, mayroong pinakamahina. Mayroong magaling, may mas magaling, may napakagaling. Yan po yung gradation. Mayroong makapangyarihan, may mas makapangyarihan, may pinakamakapangyarihan. Ang ganyan. So sabi ni St. Thomas, hindi niyo ba napapansin? Parang hindi napapansin dyan, sabi niya. Kung mayroong ganyan, dapat mayroong luklukan ng kapangyarihan. Mayroong taluktok ng kagandahan at kabutihan. Sabi niya, yan ang Diyos. Kaya lang ang problema, sabi rito sa Book of Wisdom, pag nakakita ng kagandahan dito sa mundo, ginagawa ng Diyos at Diyos-Diyosan. Hindi po ba, kung minsan ginagamit pa rin yung salitang yan, pag nakakita ng isang magandang babae, wow, isa kang Diyosa. Ganyan, na sarcastically, siguro yung mga unang ninuno natin, ganyan pag nakita ng pambihirang kagandahan, ito'y sinasamba na. At sinasabing, Diyos ito. Kaya bundok yan, kaya dagat yan, kaya puno yan, kaya bato yan. Kaya siguro pinanganak yung mga animis. Kaya dumarami yung mga Diyos. Kasi akala nila, dahil pambihira ang itsura nito, ito isang Diyos. Ginawa ng Diyos yan. Pero sabi nitong Book of Wisdom, ba't di niya napansin yung gumawa ng kagandahan na yan? Yung nasa likod, kung bakit nandun dyan. Kung yang lang maganda na, di lalo na yung gumawa at nagpasimula niyan.
Yan po yung reasoning ni St. Thomas Aquinas at dito yung nakikita ko rin sa Book of Wisdom na hindi ka man dapat magduda sa existence of God. Kahit dyan lang makikita mo. Kaya yan, kung mayroong magaling, mas magaling, pinakamagaling, may luklukan ng galing. And that is God. Ako nga po ang galing ng tao ngayon, di ba? Ano nang nanilikha ng mga tao? Pero pag samasamahin mo ang galing ng tao, wala pa rin niyang sinabi sa galing ng lumikha sa tao. And that is God. Siya pa rin ang hindi maabot ng ating kaisipan. Ang kapangyarihan niya, ang talino niya, ang galing niya. Pero yung pangalawa po, na makikita rin natin sa gospel naman, makikita natin sa gospel, yung ukol sa, kasi dito sa mundo po, makikita natin mayroong order of things. Mayroong kaayusan. Nandyan ang araw, ika nga para magbigay ng liwanag, at parang mayroon siyang sinusundan na ikot. Hindi siya nawawala dun sa kanyang ikot. May kaayusan, di ba? Tapos paggabi, makikita nyo lang, nandyan ang buwan, nandyan ang mga bituin. Parang mayroon silang sinusundang batas. Mayroon silang sinusundang dahilan. Purpose. At para sa atin, ang nagbigay ng kaayusan, nagbibigay ng order sa lahat ng nilikha, ay walang iba kundi ang Diyos. Ang bawat nilikha niya ay may kadahilanan kung bakit nandiyan. Hindi na lang aksidente ang lahat, kung may kadahilanan. At dito nga po sa gospel natin, ito ang ating ebanghelyo ngayon, nabanggit ng Panginoon yung sa panahon yun, sabi niya, kumakain, nag-aasawa yung mga tao, yung mga ordinary things, yung mga ordinary things na ginagawa. At bigla na lang lilitaw ang anak ng Diyos, sabi niya, anak ng tao. Pero ito'y tumutukoy sa aking pagninilay, sa parang nakakalimutan ng tao ang tunay na dahilan kung bakit siya pinanganak. Hindi lang para mag-asawa, hindi lang para magtrabaho. Kuri, there is a purpose for each and every one of us. Mayroong dahilan kung bakit tayo nilikha ng Diyos. Siyang nagalagay ng kaayusan. Kaya ang bawat sa atin dito, may dahilan ng Diyos kung bakit nilikha niya tayo. Kuminsan nga po natutuwa ako sa mga nakakaligtas sa mga sakuna, sakit, pati COVID-19, parang mamamatay na lang, mabubuhay pa. Di mo akalaing mabubuhay pa sa isang aksidente, namatay ang lahat ng kasama niya, pero bigla siya, hindi man nagalusan. At sasabihin ng mga tao, meron ka pang misyon sa buhay. Hinayaan ng Diyos yan kasi meron pang dahilan. At para sa atin po, yan ang Diyos. Putting order in everything. At sa tayo na nilikha niya, merong dahilan kung bakit hanggang ngayon buhay pa tayo. Humihinga pa tayo sa panahon ito ng pandemya. At siguro, kaya nandyan pa tayo, kasangkapan pa rin niya tayo in putting order to things. Nilagay pa niya tayo rito para tayo maging kasangkapan pa rin ng kaayusan dito sa mundo. Kaya ano pong magandang dalangin dito? Siguro magandang dalangin na lang yung sana ang bawat tao gamitin ang kanyang kaisipan para siguro tambalan na rin ang kanyang dasal, pagiging ng biyaya ng Diyos,
para tunay niyang makita ang dahilan ng kanyang pagkalikha. Kasi marami sa mga tao ngayon nakakalimutan ng dahilan kung bakit sila nabubuhay pa. Naway madiscover nila ang dahilan kung bakit nilikha sila ng Diyos at kung bakit hanggang ngayon buhay pa sila. At sa pagkadiscover nila sa dahilang iyon, sa purpose na yan, naway iyon ang kanilang tahakin at sa buhay sa pang-araw-araw. Amen. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa nating mga kahilingan, tayong lahat na inaakay ng Panginoon tungo sa pagkamulat ng kanyang presensya. At kasama na rito ang para akayin tayo sa kadahilanan ng ating buhay, ng ating pagkasilang. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para ka ring manimuna king Santa Iglesia, era sana sa sawan paga nakakaring tao, ing busal ning sablang makapagmulalang bagay ketiking yato, ing maulagang dili, ya ing kapanayan dang sukat pagsadyan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para ka ring pamuntok ding bansa, king sigasig dang makatuklas ka ring bayong belwan, era sa dirinan sa gabal ing pamanuklas king karelang miglalang, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para ka ring daralan kasakitan, ding alang obro, may balo at alang tuknangan, era sa kakalingwan king mas malagwareng atagpuan ing tunerang Panginuan, king panalangin kesa ka ring dakal ang mga biyasa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Para kaya katangan, ganakanta sana, king ing kayaryaning Diyos, anti nayo ka ring puso ring tapat tatanggap kayo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman me ingke kang balayan. Ngeni po adwan tamo yung sarili tamong kapagnasan. Ipa, parati kaya sana makasadya para kayong panahon ng anak ng tao. Emo kaya sa paboren binang magagayuma karing pipandyaning yato, ban kalingon miya. Itiadon making kapamilya tanamo ring Kristong ginumi. Amen. Diyata pong makasadyang mag-offer talakad na la. Magkabeta pong magkantaking dalit pa magsadya ka rin ay. Kami nga
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yarapan ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Tanggapan na saning ginuy ting dawon karinggamat mo, kay kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, itugtog mo sa ing kanuanan mo, karetingayin, at pasiglangan mo kami king kasalpantayanan, apisag ng San Josafat, king pamisalwak na king kayang daya. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekan timurin, yat nayo ren puso yo. makayat nano king ginu, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang paratit numang kanino ipa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Ing banal mong martiri San Josafat, tikyan ing halimbawa ng Kristo, adinaw ing kayang biye, king ikaligay na ning kekang lagyu. Ing kayang kamatayin bubulalag na, ing kekang upaya, asaslag king kainan ning kekeng pangatao. Pipilinan mo ring may na, at gagawan mong matiyanakan, at alapatutuke ka, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Ulinita kang berisablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kekam. Banal, banal, magaling Ginoo, Diyos mayupaya. Bituing banwa at ilawat tingkel, kang ligaya, o sana, kita katas-katasan. Nuwaling daratang, kinlagyo, Ginoo. Nuwaling daratang, kinlagyo, Ginoo. O sana, kita katas-katasan. Nuwaling daratang, kinlagyo, Ginoo. Nuwaling daratang, kinlagyo, Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, manyalang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daw ang pusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Pira sa binyene kaling kayang disipulo nga nam, tanggapan niyo iti ko nga at kananya. Iting ka kong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga nam, tanggapan niyo iti ko nga, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kay kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Adaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayo misteryo ng kasalpantayanan. Cristo, ni Cristo, sinumpiya, ni Cristo, tatangyang masipayo. Inyong inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyen ng anak mo, darami kaya kaiting tinape ning biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo.
tipuna na kaming anting metong ng Banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaghanap kay meto yato, ban may ganap kay lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Kim pumapira na pira, dito katahimikan, ganakan talang isablang pakamalantang mayang unabiye. Gana ka muna naman, di kapatad ming pepainawan at nanayang sabing miye, lalo na yung talasuyo mong Padre Cirilo Edgar, Kambedari Lourdes at Pedro. Adi nga pang mayang unabiye, tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamiting belang hangga. Ban kaya benang Maria, ang birhendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburyan, king kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya ipang mayupayang tutup, kagumning Banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amahan tala pangabos at mibog yung banahan turog, nga tamang ining mangangas, manalangin. Isang bayay layo mo, datang ke kami, ingkayarian mo, ni pamintuan ilumo. Ketikiyato at kimbanwa, ni pamintuan ilumo. Ipatawad mo kaya kami insalamin ka at din pamamatawad min karing may kasala kaya kami emuke ipay sa ulking tukso Igabos mo kami o ginuki sa blang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasapan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at biligtas ki sa blang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kekain kayayan, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, ingalangan ka. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nang lawin mo yung kasalpantianan kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, higang mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen.
ing kapayapaan ng Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya kanti mo rin. Ti pumika kapatat, masyatamang yung pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan. Cordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos sa minanako, ing kasalanan ning metoyado. Pakaluluan mo kami. Agnus Dei qui donis, peccatamuni, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Yung kordero ng Diyos, siminalako king kasalanan ng yato. Nang tamang mayaos king apunan ng kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap kaya ka, dapat tigkas mo nga mano mo, kumayap na ako. Nukarining lugod at pamikalugod, kanina tsuyaing Diyos, Ama lugod. Nukarining lugod at pamikalugod, kanina tsuyaing Diyos, Ama lugod. Lugod ng Kristo, pitipon nakatamo, kaya magsayaw at tumulat amo. Igalang yan, luguran ni Diyos amakin, ating parang tao, inlugod at alisin. Nukarining lugod at pamikalugod, karina tsuyaing Diyos, Ama lugod. Nukarining lugod at pamikalugod, karina tsuyaing Diyos, Ama lugod. Inyasat ka ring sablat ang pamitipon, king pamitsatsagan, itamalayon. Paginakit patil kamwat tuknangan sa Kristong Diyos busan, tamo iti
natsuyaing Diyos, Ama lugod, lumukarining lugod, at pamikalugod, kari natsuyaing Diyos, Ama lugod. Siklahod tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Birhen Maria. Kaya kayong Diyos penibalane, inganak ng buktong. Kaya kay Maria, binilina ing kapanaligana. Kambe mo'y Kristo, may katawan niyang tao. Nuana San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan, pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19, itamongan po, o mapamakalulu, ampon mapagmalasakit, ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal lakasakitan ke kami, at may kamatena, karing dakal ataw. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me ke kami, ing makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo nabye. Paggalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz,
San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasia, San Josafat, San Agustin, Patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamo. Oy paming malugod, iti sanang ikaristyang pisulusulumi, katma na kami king espiritu ning kekang tetagan at kapayapan. Busan mong ingalimbawa ng San Josafat, agyagana kaming may biyebye, magobra, para king dangalan at pamisan metong ning kekang iglesia. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ipagkalubing nga lang kapaynawan, kanisablang pa kaming mayangon na biye o ginum, ingalanggam sala, sunlag sa karelangan. Ipainawalangan sana aking kapayapan. Amen. Din kaladwaring sablang tapat, ame ko na kapamilatan ng pakadulo ng Diyos. Ipainano sa aking kapayapan. Amen. Ligay king ipa at king anak at king banal espiritu. At timoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Yanas. Ting Ginoo, mantabi kay kayo. At kekan timurin. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayupahin tuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ning kay katangka pagmasusyan, nyaw metana, luguran ng Diyos sa ting kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakat po salamat, maya pa oras kay Kingan. Magandang araw, marami pong salamat.